cerdd gomisiwn oedd hi gen Golwg, a dwi rhyw bwt o gartwnydd hefyd, fyddai'n mwynhau gwneud hynny o bryd i'w gilydd. A weithiau fyddai'n cael y cyfle i sgwennu cerdd a rhoi darn o graffig efo'r gerdd. A dyna oedd Golwg isio. A mi neis i ryw gartwn o'r dyn ifanc yma yn mwynhau bwyd ar ddydd Gwyl Dewi, a botel o win. A tu ôl oedd efo'n gefndir fel rhyw bapur wal, oedd yna doriadau o'r papur newydd yn sôn am Somalia a Sarajevo, sef enwa llefydd oedd yn bwysig iawn yn newyddion ar y pryd. A mae hyn yn gefndir iddo fo, fel rhyw gydwybod y tu ôl iddo fo, yn rhyw sibrwd ac yn tynnu sylw at ei hunan o bryd i'w gilydd tra bod o yn mwynhau hyn. Yr hyn mae bardd yn ei wneud wrth sgwennu cerdd wastad ydy yr hyn sydd ar ei feddwl o, rhywbeth sydd wedi creu argraff. A ddudodd C.S. Lewis un tro, "We do not write to be understood, we write to understand." Hynny ydy, mae bardd yn sgrifennu mwyn deall yr hyn sy'n mynd drwy feddwl o, yr emosiwn yma. A dyna di'r gerdd yma, fy argraff i ar be ydy cydwybod. Mae'r gerdd yn sôn yn y dechrau am gydwybod fi'n bersonol. Yr llais bach ma'n fy ngheryddi fi pan fyddai'n mynd oddi ar y llwybr cul, hyn a llall. Wedyn ma'n sôn yn ehangach ac yn trafod y peth sef elusen, sef cydwybod cymdeithas yn gyfa ydy elusen. Felly mae'n mynd o'r unigolyn i gymdeithas yn gyffredinol. Dyna'n fras y tu ôl i'r gerdd. Cywydd ydy y gerdd cydwybod, a mi benderfynnu si yn benodol wrth sgwennu cerddi pan mwyn i am fynd yn fardd mewn ffordd. Nes i benderfynu mae'r gynghanedd fysa fy nghyfrwng i bellach. Dwi'n sgwennu pethau ar y mesur rhydd, pethau heb gynghanedd. Ond pan sgwennu si'r gerdd cydwybod, o'n i'n benderfynol mae cynghanedd fysa'r y mesur. A mae'r cywydd yn hen fesur, a mi o'n eisiau profi i rai beirdd rhydd, sydd yn meddwl bod y gynghanedd yn eu ceithiwa nhw. Bod posib sgrifennu pethau gwbl newydd, gwbl ffres, gwbl fodern, a'r hen fesur. A mi nes i ddewis y cywydd achos o'n i wedi darllen cerdd gen Ieuan Dyr Bilwg. Oedd o'n sgwennu rhyw 6 mlynedd yn ôl. Bardd ifanc hardd, meddwl nhw. A mi oedd o'n byw yn Sir Forgannwg. A mi oedd o wedi sgwennu cywydd am gael rhyw wisg newydd. A di mynd i dafarn ar nos Sadwrn, chwilio am gariad ma'n amlwg. A mi o'n i yng Nghanarfon un diwrnod yn prynu crys newydd. A dwi'n cofio edrych yn y drych arna fi'n hun, fel ma bob clanc ifanc hyderus yn ffansio ei hun normodol braidd. Ac oedd gen i grys newydd ac oedd y Rolling Stones yn canu yn y stafell newid ac o'n i'n meddwl bod fi'n uffan o foi. A dyma fi'n meddwl am Ieuan Dyr Bilwg. A bod na ddim llawer o wahaniaeth rhwngtho fo yn sgwennu cywydd yn 1470. A finna'n sgwennu cerdd yn dechrau 1994. A dyma benderfynu. Yr un profiad oedd o, felly mi wna i ysgrifennu'n ngherddi o hyn allan ar yr un mesura ac oedd y dyn yma'n neud ystalwm. Felly dyna pam yn y bon dwi wedi mynd yn fardd cynganeddol